Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Ozordi nou konmans avek nou bann nouvel nasyonal. Kot judo, zot federasyon resaman in nonm zot meyer judoka pour lannen. Meyer judoka fanm i Marie-Annette Vidot e meyer judoka zonm i Pralinwa Dominique Dugasse. Toulede judoka ti partisip dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer Moris sa lannen. Antretan, meyer zenn judoka i Nourella Crea ek Nigel Kilendo. Bilan klib naze Mahé Skimmers dan en konpetisyon liver ki ti pe fer Moris resaman i 18 meday lor, wit larzan e kat bronz. Zisteman, ozordi apremidi, sa bann nazer ti retourn dan pei. Se Lily Mason, Alexander Payet ek Alexander Grasselli-Barney ki ti bann meyer nazer okour sa konpetisyon pour sa klib. Bann nazer i resevwar en bouke avek paran e reprezantan klib. Sa i vin apre zot bon performans otour konpetisyon long course ki'n fer Moris. Parmi sa 10 nazer, Lily Mason i ranport set lor, en larzan. Alexander Payet, wit lor, de larzan. Lorenzo Grasselli-Barney, trwa lor e en larzan. The competition itself was, the first day it was more challenging than I thought. I thought we'd undermined how we thought it would be, but it was actually better than we thought it would be in reality. We got a lot of medals. First day was all right, a bit challenging, especially since 50 meters, everyone does 50 meters. But it was a very good overall, yeah. We're not really going on holidays. We're training tomorrow as well. Training, we have breaks on Christmas and New Year's, but we're training every day from 8 to 10. So we're still focusing a lot in swimming right now. Next year, we're preparing for CANA Zone in Zimbabwe, I am thinking, yeah. It was very tough, especially for the breaststroke. I think I was very tired, and the little boy just catched up, especially for the turns, for the breaststroke. And he is all about the techniques. Next year, all gold, no silvers. It's an amazing experience, honestly. And I thank everyone for the help that they gave me, my coach, the sponsors, family. And the competition was more tougher for me than last year because last year I was in a lower age group. But this age group I was in a higher with more competition. But it was still really fun. I enjoyed it because you're meant to enjoy it instead of, like, competition. And for everyone else, they enjoyed it. And they all got more medals than me this year because, yeah, they're small kids and they can go really freaking fast. So yeah, it was really good. Next year I'm still looking forward to it, but I'm not 100% sure I'm gonna go. But I really want to go, honestly, 'cause I want to go there and show Mauritian kapab, you know, donn zot. Lantrener sa lekip, Bansley Albert, in dir ki performans lekip in alaoter e in menm desot zot lekspektasyon. Sirtou an se ki konsern lakantite meday lor, kot zot in ganny 13 an plis ki lannen pase. Performans li menm li, Lily aktyelman in kas en rekord Sesel, me selman nou bezwen ganny recognition avek lasosyasyon dan 200 met breaststroke, en rekord ki ti la en pe letan. So, nou very happy. Alexander, mon pa ti ekspekte pour fer sitan byen. E letan nou'n, parey mon'n dir, letan nou'n war ki nou kapab overtake, nou'n pouse. Nou'n asize, nou'n koze, nou'n pouse e rezilta in dir pour li menm. An prenan kont ki preske menm letan ti annan konpetisyon naze ki ti pe fer Praslin e ki sa klib ti'n fer deplasman pour konpetisyon liver. Ki kriter ki zot in servi pour sa deplasman? Non, parey Moris i met en kalifikasyon li. So, bann manrmay ki fer sa, ki meet sa qualifying time, zot al Moris. Prezan bann manrmay ki en pti pe pli pti, nou anvoy zot Praslin. Selman ou konnen, it's the end of the year, bokou manrmay pe al vakans, so nou pa pe ganny bokou manrmay pour al Praslin. Akoz nou ti'n fini target nou pe al Moris. So, en kote nou ganny en pti gin manrmay, akoz bokou manrmay pe travel, Christmas pe vini. So, i difisil pour nou ganny en gro lekip osi pour al Praslin. Lantrener Albert in dir ki sa konpetisyon enternasyonal pou enn ki reste lo zot progranm. Nou kontinyen bilten avek foutbol. Lekip Mont Fleuri anba 20 an i dan final knockout pour bann zenn apre zot viktwar 3-2 dan semifinal kont St John Bosco, venker Lakoup Marine Maintenance. Tou le trwa gol Mont Fleuri ti mete dan premye lanmwatye e aprezan Mont Fleuri pe esper venker Real Maldives kont Au Cap, rankont ki pou zwe demen 6 er diswar Stad Popiler. Pour St John Bosco ki pe zwe an rouz, sete zot ki konmans boner menm, met en pe presyon la lo sa lekip Mont Fleuri. Fodre dir la Bosco en pti pe pli konfortab lo foutbol. E selman 4 minit dan zwe, ler ki sa lekip an ble i perdi en pti pe konsantrasyon dan defans. Kelson Britis li pli vit ki tou, met keeper Mont Fleuri Fabien dan problenm, laskor ti'n ariv 1 lo 0. Mont Fleuri pa perdi sanfrwa, okontrer zot regroup vitman e pa ti tarde lo zot premye corner, zot toudswit egalize lo latet Churchill Rose, laskor i vin 1 partou. Apre sa rankont i tonm en pti pe, ou konn bann zenn foutboler, zot ti pe plito montre en pe zot kalite, e la for zwe ti dan milye laplenn, Mont Fleuri tou ti pe reste byen an kontrol, se zot ki ti pe reste sa meyer lekip pour en serten letan dan sa rankont, e 27yenm minit dan zwe, Rose i fer en debordman, apre i zwe avek Raphaël Louis, ki li vitman vwar son kapitenn Rino Pauline, Mont Fleuri i devan 2 gol lo 1. Selebrasyon sa lekip Mont Fleuri ti menm kas corner flag, en lot i ganny ranplase, me sa lekip ki sorti dan distrik Mont Fleuri ti anvi gol, kont Bosco ki fodre dir pa kapab trouv zot performans labitid. 34yenm minit zwe, gran boul, ler ki keeper St John Bosco li i deside pran keksoz fasil. William pa donn li okenn sans, laskor ti'n ariv 3 lo 1. Menm si apre Bosco i esey met en pti pe latet, konmkwa ki zot golkip ti'n ganny pouse, me desizyon refri i reste, sa gol i konte. Mont Fleuri konfortab dan zot zwe, deza en pti ledwa ti dan final knockout anba 20 an. Dan dezyenm lanmwatye, St John Bosco i sorti avek plis zefor, avek bi ki zot toudswit kapab dir pour esey sirmont sa skor, sirtou dan 48yenm minit zwe lo gran boul, kapab pase e Gaël Bristol i remet son lekip dan sa semifinal, redwir skor 2 lo 3. Bosco aprezan i antre dan demars pour zot rod sa gol egalizasyon. 70yenm minit, lo koufran Kelvin Cupidon, bar ki anpes keeper Fabien dan problenm. Ankor atraver bann gran boul parler tre o, 75yenm minit, ler ki keeper Fabien li mank sa enn, me danze i ekart gol Mont Fleuri. St John Bosco i kontinyen pouse pour trouv sa gol egalizasyon e 86yenm minit zwe, ler ki ti annan en zwer en pti pe dir dan kare penalti, Nancy ganny met ater. Donk penalti pour Bosco, la sans pour zot retourn dan sa semifinal. Swiv byen aksyon sa penalti, keeper Fabien li bouz avan ler, e pli gro ankor, Cupidon i zis met pour li par lao, ki fer Mont Fleuri i dan final. Letan ou pe get foutbol li menm, li parey premye half. Ou war nou'n zwe en zoli foutbol premye half. Dezyenm half, fransman, Bosco i en tim ki ou konnen pour dir a bann manrmay lontan ansanm ek kanmarad, zot in pli debrouye ki nou dezyenm half. Selman ek sa, deryer nou bezwen fer bann taktik, zis pran bann zwer swit dan bann defans pour nou kapab tenir sa game. Akoz nou war pour dir ti pli lo laganm ki nou lo dezyenm half, bezwen servi taktik pour nou kapab ganny sa game. Selman mon felisit mon bann zwer, pour Mont Fleuri ki nou pe mal fer dan dezyenm divizyon. Mon byen kontan nou'n ariv dan final. Mon, letan mon gete performans Bosco li menm, i pa'n move li. Selman letan ou get match li menm, pour lo kote refri menm, ou pa pou kapab toultan 2-1, ou pou lager dan train, 2-1, vin ganny problenm refri toulezour. Sa menm ki'n fer nou ganny bate, problenm refri an kote, apre nou menm nou, zefor ti annan, tou keksoz ti annan, zis refri li menm pour i vreman fer lapenn menm. E nou reste avek foutbol, kot nou vwar rezilta match Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite, i annan Real Maldives ki'n fer viktwar 8 gol lo 1 kont Glacis. Antretan, dan foutbol Trwazyenm Divizyon, Bel Air i ankor reste konman gran favori pour ranport tit lig sa divizyon. Ozordi, Bel Air i kolekte 3 pwen e 2 gol apre ki zot adverser Boileau Boys pa ti prezan pour zot rankont. Sa rankont Bel Air kont Boileau Boys ti lo progranm ozordi pou konmans 6 er diswar kot Stad Popiler. Me apre bann formalite la kot bann zwer Bel Air ti prezan, fer par bann zofisye sa rankont, ti napa ase zwer sorti dan lekip Boileau Boys prezan pou kapab konmans sa zwe. Donk, rezilta i ki Bel Air, san bezwen transpire pour 90 minit zwe, dan lespas 5 minit, zot kolekte 3 pwen, 2 gol. I vedir nou ganny 3 pwen, en 3 pwen ki nou alekar avek lezot tim ki par deryer, e nou ava kontinyen koumsa, nou ava retournen next game pour reprann nou lalig ankor. Pour Boileau Boys, zot ti annan serten leskiz akoz zot pa'n kapab prezan pour sa rankont. Yes, i en pe dezapwentan, Georges, me selman nou pou bounce back nou. Ozordi in ariv en aksidan Lanmizer, mon bann zwer pa'n kapab make it on time, selman nou pou bounce back. So, nou ti esper pour zwe, akoz nou ti'n fini pare pour nou zwe. So, in arive Boileau Boys pa'n termin, pa'n vini. So, nou aksepte nou 3 pwen, me vini. Fransman, dan trwazyenm divizyon, nou pe, i really nou worst season ever. Pli lisyen i make, pli pis i antoure, konmdir koze. Selman lo kote Bel Air, nou kapab dir li koumsa, zis mantal ki pa zwenn. Se tou nou annan pour dir li. Zis mantal ki pa zwenn. Dan beach volleyball, lespwar nou lekip nasyonal pour al pli lwen lo nivo kontinantal in sibir kou dir apre ki lekip i perdi zot bann match Sid Zone Lakoup Kontinantal KVB kont vwazen Moris ki ti pe fer flik an flak. Organize par Konfederasyon Volleyball Afriken, KVB, lorganizasyon kontinantal ki gouvern volleyball Lafrik, sa konpetisyon i pou donn sans bann federasyon Afriken pour partisip dan sa konpetisyon kontinantal prestizye ki form parti prosedir kalifikasyon Olenpik. Sa konpetisyon sa lannen ki pe target Zwe Olenpik 2020 Tokyo, Zapon, i divize an trwa faz, sa i Sid Zone, dezyenm round ek bann final. Dan bann match kalifikasyon poul 10 Sid Zone, dan zone 7 Dimans, Sesel ki'n anrezistre kat lekip, de zonm ek de fanm, ti perdi tou zot match kont Moris. Dan bann match zonm, Henrico Ernesta ek Danny Marie ti perdi match 2 set 0 kont Kevin Larose ek Gilbert Alfred, set skor 10-21 e 18-21. Lot lekip zonm ki konpri Jerry Lozaik ek Gilly Bijou, zot osi ti perdi 2 set 0 kont Stéphane Mounisami ek Evans Sauter, set skor 21-10 e 21-19. Keksoz pa ti pli meyer osi pour nou bann lekip fanm, parski Angelica Adeline ek Hillary Norris i perdi 17-21 e 7-21 kont Lisa Bonne e Maïta Cousin. Tandis ki duo Nathalie Agnès Sauer ek Terry Songwa zot osi perdi 14-21 e 9-21 kont Vanessa Chelumben ek Nathalie Letendry. Swivan sa bann viktwar, Moris in aprezan kalifye dezyenm round sa konpetisyon. Apard sa bann match kalifikasyon, ti osi annan en klinik pour bann refri organize par refri KVB Giovanni Blake, kot ti osi annan partisipasyon bann scorekeepers, linesmen ek lezot zofisye. Nou anmenn nou alafen Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.